Happy birthday, boy. Taas-taas na nga panuigon. Si Tinta. Oy, hapit na mag-utsinta. Salamat kayo, boy, nga gipabot pa ka sa Ginoo sa panuigon nga si Tinta. Ay ang Ginoo ra gyud ang makahimo sa paghatag og dugang mga katuigan sa atong kinabuhi. Ako kang yan po sa Ginoo nga ang Dios magadugang pa kanimo sa mga katuigan sa imong kinabuhi. Mao lang ni akong ihatag nimo. Happy birthday, yo! Wishing you a good health and more birthdays to come. Naot nga ang Dios magapanalangin pa. Dugang og hatag og dugang tuig. Mahimog 80, 90, 100. Ang Ginoo may mo provide nato. Nakoy bersikulo kung atag nimo niya diri makita sa Numbers chapter 6 verse 24 to 26. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be glorious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Mora na akong ikahatag nimo ang Dios magapanalangin nga badagayaon gayon. Happy birthday yo. Salamat sa Ginoo nga naa mi yuyo nga butan. Ako mga pag-ampo sa Ginoo nga tagaan ka sa Ginoo. Piskay sa paglawas o dugang pangkatuigan nga idugang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Akong verse para nimo yo nasa Jeremiah 29 verse 11 nagaingon diha, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a good future." Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. God bless. Happy birthday yo, good health kanunay. O ang Ginoo magapanalangin, hatag pagdahang katuigan. Sa atong pagpangalagat sa Ginoo. Ug sa daghan pa mga buluhaton diha sa Ginoo. Salamat sa katuigan, mga panalangin gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Akong verse simple lang siya pero muna ganahan ni kayo kung ano yung verse ning sa Proverbs 3:6. Sininggayon nga in all your ways acknowledge him and he shall direct thy path. Sa matag adlaw, sa atong mga plano, sa atong mga limaton, atong sampiton ng Ginoo kay siya mo provide sa atong mga panginahanglan. Labi na sa mga panglawas ka nato. Salamat o God bless kanunayo. Good health. Hello yo, mayong hapon. Happy birthday advance. Ginoo magapanalangin kanunay, tagakag dugang kusog, kabaskog, sa panglawas. Mamintin ang imong kagwapo. God bless. Happy 70th birthday, praying for more good, more blessing, bless sa ministry, blessing sa pamilya, blessing sa imong kinabuhi. We are happy and we are blessed nga na may yuyo boy nga sika nga father figure nila Kiking, nila Naning, nilang Luloy, nilang Dodong na bless kami sa imong kinabuhi kay ikaw ang amahan sa amahan physical o amahan po sa pagtuo nga nurture sa kanamo sa pagtuo nga mga lagad gyud nga matinud-anon diha sa Ginoo. Lord, akong verse nga ihatag kanimo is Psalm 118 verse 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day nga gibuhat ka sa Ginoo and we will always celebrate dili lang karon nga birthday nimo kundi every day sa imong kinabuhi mag-celebrate ta kay ang Ginoo maayo sa imong kinabuhi ug ang Ginoo kanunay magalipay kanimo sa matag adlaw sa imong kinabuhi hangtod sa pagbalik sa Ginoo and more years sa ministry side kami nga
nga dunay kay plano ang Ginoo nimo sa nga mao na nga gihimo ka nga servant of God kay nakita sa Ginoo ang imong kasing-kasing, nakita sa Ginoo ang imong pagkamaayo ug nga ang imong pagkabuotan mao na nga gibutang ka sa gikuan ka sa Ginoo sa ministry o mao na among mga pag-ampo nga lugayan pa ka, tagaan pa kag taas nga kinabuhi og labaw sa tanan maayong lawas aron daghan pag mga kalag maluwas pinagi sa imong kinabuhi. God bless you and happy 70th birthday once again. Happy birthday yo. Salamat kayo sa imong kinabuhi nga gimintin ang imong pagkagwapo. Salamat yo nga nakita ka namo nga nahimo ka namo nga kadasig. Nahimo ka namo nga panulundon yo. Salamat sa imong kinabuhi nga nagaabot na kag 70. Bisan tuod o dili mi makauli diha kami tanan. Pero nagasabot mi diri nga maghatag mi mga pagdasig nimo sa imong kinabuhi yo. Daghang salamat yo. Nga nami yuyo nga buutan. Nami yuyo nga pastor. Salamat sa imong kinabuhi yo. Muna ko muna mga pag-ampo namo nga lugwayan pagtaas kayo ang imong kinabuhi. Amo lang gyud na makaabot pa ka og sobra pa sa 100 ang imong edad. So happy birthday ang akong verse yo nada sa Jeremiah 3:33. Cebuano, ingon sa sangpita na ako kay tubagon ko ikaw. Kung ihatag ko ang kahibulang butang, wala gid nato masayre. Wa nato mahibaw. So happy birthday. God bless you yo. Hello yo, happy birthday. Salamat sa imuang kinabuhi yo. Salamat sa Ginoo yo nga nanuyo nga buutan, matinabangon. Kanya ayo ang akong verse yo na makita ayo sa kuan. Romans 15 verse 13. Oh, katulang yo. Salamat kayo. God bless. Happy birthday again. Happy birthday, Tatay Mar. Maganda ko para sa imo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Tatay Boy Gladys. Love you. Happy birthday. God bless.